Өссө биир сылаас салгыннаах сайаҕас сааскы күнүммүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буола Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, хас субуота ахсын буоларын курдук, сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн кулун тутар Сүрбэһис күнэ, субуота үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетигэр хассырдааҥы биэриибитин саҕалыыбыт. Онуттан бу кэмтэн хаҕалаан күн устата биһиги бииргэ булаарын диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн дьэ бэлиэ түгэннэр үгүстэр. Ол курдук бүгүн сир күнэ, итиэннэ астрология аан дойдутааҕы күнэ, күн уонна түүн тэҥнэһиитэ. Онтон дьэ аан дойдуга бүгүн дьол күнүн бэлиэтиир эбиппит. Онтон салгыы этэ суох күн диэн бэлиэтиир эбиппит уонна французскай тыл күнэ эбит бүгүн. Онон та французскай тыла буоларын быһыытынан биһи көрөөччүбүтүгэр бонжур диэн дорабылаһокка, онуттан дьэ Францияттан үөрэтэр көрөөччүбүт аҕайаһылык булуохтааххыт. Онуттан бүгүн төрөөбүт күннээхтэрими үгүстэр эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх көҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй бүгүн төрөөбүттэргэ кыдьык даҕаны бэлиэ күннэр ол курдук бар итиэтин курдук сир күнэ өссө маны ааһан астрология күнүн аан дойдуга бэлиэтиибит. Онуттан хас сарсыарда аайы саҥа күҥҥэ эһигиттэн кэтэһэр күүтэр буолуохтааххыт. Эһиэхэ бүгүн күн ый дьэ тугу бэлэмнээн турар эбитий? Ол курдук дьэ тускулбут кэлэр кэмнэргэ күҥҥэ-дьылга хайдах күн-дьыл туруоҕун билигин биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэр. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Кулун тутар 21 күнэ күн түүнү кытта тэҥнэһэр. Күн уһуна 12 чаас. Туллук кэлэр, кукаак уйаланар. Тэҥкэ ойуурга суор уйатын оҥостор, бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр. Уоту аһатан, алгыс алҕаан, уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран бэриллэр. Билигин кулун тутар 20 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга бу күҥҥэ күнүскү өттүгэр сылыйар, ол курдук түүнүн 15-16 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28-31, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ билигин сылаас уокуду субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, оттон күнүһүн 3-12 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 29-25, күнүһүн 16-9 градус тымныы буолар. Соҕуруулар архаалуустарга. Соҕуруулар архаалуустарга билигин бу республикатына саамай сылаас диэтиэххэ сөп. Түүҥҥү 4 9 15 градус тымныы, күнүһүн 1 16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4 27 17, күнүһүн 13 уонна 4 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө билигин түүҥҥү 4 тымныы, ол курдук бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү 34 35 градус тымныы буолар, күнүһүн 17-16 градус тымныы. Оттон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү 425 31, күнүһүн 14-15 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга. Манна эмиэ субботаҕар өлгө түүҥҥү өттүгэр 19-23 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрдээх уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 31-32, күнүһүн 18-15 градус тымныы буолар. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Манна эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 21, 23, күнүһүн 10, 15 градус тымныы буолар. Оттон сэрэдэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21, 23, күнүһүн 13, 12 градус тымныы буолар. Архаа Арктика улуустарыгар. Манна эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 27, 30 градус тымныы, күнүһүн 26, 27 градус тымныы. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 32, күнүһүн 26, 25 градус тымныы буолар. Дьэ билигин оттон бу күҥҥэ эмиэ эстилэрбит наһаа хойуннулар. Быйылгы сыл ордук оннук буолар. Онон дьэ бу күннэргэ 19, 20, 21 күннэргэ күҥҥэ эстии куһаҕан күн буолар. Бу күннэргэ сүрэх, хаан баттааһыннаах, аасымалаах дьон ытык кырдьаҕаста сэрэнэн, бэйэҕитин көрүнэ, бөҕөргүтүнэ сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттарга аргыстастыннар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, тускоо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Биһиги билгэһиппит Тускул этэрин курдук дьэ бүгүн сарсын бөрү билэргэ итиэннэ аныгы кэлэр нэдиэлэҕэ сүрдээх үчүгэй халлаан туруо диэн кэпсээтэ. Онтон маныаха маны туһанан оттон тоҕус тоһуттар тымныылаах 9 ыйдаах тымныыбыт кэнниттэн дьиэҕэ хаайтаран олорбут дьоннор биллэн турар сылыйбытын кэнниттэн дьиэҕэ олорбоппут биллэр буолаҕа. Дьэ ол ол оннугар оттон таҥнан саптан бэйэ доруобуйатын көрүнэн таһырдьа күүлэйдииргэ тоҕостоох күннэр үүммүттэр. Оннук оттон сибиэһэ салгын киһи дьарыга даҕаны үгүс, билигин бу күннэргэ хаҥкылыахха сөп, итиэн оттон дьэ хайыһарынан сүүрдүөххэ сөп. Онон сынньалаҥ билигин оттон бу дьон сэргэ сынньанар сирдэригэр көҥүл бэриллэн турар, үлэлиилэр, олор эрэттэн бу маннык сиргэ тоҕуоруһа эһиги бэйэҕитин харыстыыр мааскаларгытын иһин биир кэтэһэ дьаргытын умнаайаҕыт. Ким дьарыктанар биллэн турар үйэтэ уһуур диэн мээнэҕэ эппэттэр, киһи доруобуйатын эрдэттэн көрүнүөхтээх. Оттон дьэ биһиги биэриитин салгыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Хатас нэһилиэгин олохтооҕо Анна Игнатьевна Афанасьева 100 сааһын томточчу туолла. Кинини ытык кырдьаҕаһы ыраахтан чугастан билэр чугас аймахтара, билэр дьоно сэргэтэ кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ Афанасьевтар алаһа дьиэлэригэр, дьиэ кэргэттеригэр биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр олус үөрүүлээх түгэн буолла. Хатас нэһилиэгин олохтооҕо ытык кырдьаҕас Анна Игнатьевна Афанасьева 100 сааһын томточчу туолан бар дьонун, аймахтарын, биир дойдулаахтарын, бүтүн саха дьонун үөртэ, көтүттэ. Бу бэлиэ күҥҥэ сиэттэрэн Афанасьевтар алаһа дьиэлэригэр ыҥырыылаах ыалдьыттар тоҕуоруһа мустубуттар. Күндү көмүс оҕолоро тапталлаах ийэлэрин туһунан иһирэхтик кэпсииллэр, олоҕун олуктарын туһунан толору сэһэргииллэр. Биһиэбит эдэр сааһа ровно сэрии сылларыгар ааспыты буолуо, кини сэрии хаҕаланыыта 20-чэлээх кыыс. Ону эр дьону солбуйан ыарахан үлэҕэ үлэлээбитэ. Кини куруук кэпсээччи бу мин дояркайым буолбатахпын, мин хара үлэҕэ сылдьар этим диэччи. Онно муус алларыытыгар, муҥхаҕа нырыыһыт буолар этим. Уонна нар ойуурга мас кэрдэн, мас саһааннаан сылдьыбытым, от тиэйэр этим оҕуһунан, атынан диэн кэпсээччи. Анна Игнатьевна сэрии ыар дьылларын суту курааны, тоҥууну хатыыны, араас ыарахаттары хорсуннук туораан ыал буолан, оҕолонон урууланан билигин номнуо түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн амарах эбээтэ буолан олорор. Онтон кини бэйэтэ Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэр сэттэ оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ алтыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн булугас өйдөөх, үлэһит хааннаах, үтүө майгылаах этэ диэн чугас дьоно бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ анаан-минээн төрөөбүт төрүт сириттэн Бүлүү улууһуттан кэлбит биир дойдулаахтара Үгүлээт нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатын иҥэрдилэр. Өтөрүнэн маннык дьоммут биһиэхэ 100 саастарын туолбатахтара. Онон мин бу 800 километрдээхиттэн Үгүлээт нэһилиэгиттэн Хатаска кэлэн бу бүгүн үөрүүлээх быһыыга майгыга ытык кырдьаҕаспытын эҕэрдэлээтибит. Нэһилиэк олохтоохторун аатыттан, Күбэйэ эбээлэр түмсүүлэр ааттарыттан, общественность аатыттан эҕэрдэлээтим уонна кэһиилэрин аҕаллым. Уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттардыбыт. Бүлүү улууһун аатыттан эмиэ Евгений Николаевич Винокуров баһылык аатыттан эмиэ эҕэрдэтин туттардым. Уонна Бүлүү куоратын дьаһалтатыттан эмиэ эҕэрдэлэри аҕалан туттартаатым бүгүн. Эҕэрдэ бастыҥын кытары үйэ саас диэн ааттаах бочуоттаах мэтээли түөһүгэр кэтэттилэр. Дойду президенэ Владимир Путин ыыппыт анал эҕэрдэтин доргуччу ааҕан иһитиннэрдилэр. Хатас нэһилиэгин дьонугар-сэргэтигэр бүгүн хас да бүк үөрүүлээх күн буоларын тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх күн үүннэ. Анна Игнатьевна бочуоттаах 100 сааһын туолан биһигини үөртэ көтүттэ. Биһиги бүгүн эҕэрдэбитин киниэхэ туттара кэллибит. Аҕа баһылыкпыт, республикабыт аҕа баһылыгын аатыттан Айсен Сергеевичтан, куорат дьаһалтатын аатыттан уонна Хатас дьаһалтатын аатыттан олохтоохторуттан биһиги маннык ытык саастаах дьоннор буолуунан сүрдээҕин диэн киэҥ туттабыт. Киниэхэ баҕарабыт устун үчүгэй олоҕу, үйэлээх олоҕу, онно буоллаҕына күүстээх доруобуйаны. Икки үйэни ситимнээбит олох араас түгэннэрин, ыарахан үлэни этинэн-хаанынан билэн кэлбит ытык киһибитин Анна Игнатьевна Афанасьеваны өссө төгүл бука бары саха дьонун аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн туругу, кытаанах доруобуйаны, өссө да уһун олоҕу баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сылаас ыраас салгыҥҥа сылдьан бэйэни чэбдигирдин, доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Бу маныаха оттон хайыһар хаҥкы эрэ буолбакка, нэһилиэктэринэн тыа сирдэригэр оттон куйуурга сылдьаллар. Оннук ол курдук бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгин олохтоохторо куйуур тэрийэннэр бэрт сэргэхтик, тэрээһиннээхтик тэрийэннэр үгүс киһи астына дуоһуйа сынньанна. Бу туһунан сиһилии Максим Гоголев кэпсиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллыма иккис нэһилиэгин иһигэр куйуур күрэҕин тэрээһинэ буолан ааста. Эр дьоҥҥо, оҕолорго уонна аҕам саастаахтарга диэн араас күрэс оҥордулар. Эр дьону эбии туспа араас түһүмэхтэринэн оонньотон кытыннардылар. Хаатыҥка быраҕыыта, өй-санаа билиитигэр балыктааһыҥҥа сыһыаннаах туттар тэриллэр ыйытыктара ойбону алларан түргэнник тэһии. Саас кэлбитин туоһуттан, күннээх чаҕыл күн туран нэһилиэк дьоно олохтоохторо бэркэ диэн үөрэн-көтөн, эбэҕэ киирэн ойбон алларааччыларга, куйуурдьуттарга, күрэс дьонноругар көх-нэм буоллулар. Эр дьоннор бары түмсэннэр даҕаны бу манныкка бары көхтөөхтүк бары хаба түһэммит куйуурга кэлэн кыттыбыттарыгар уонна бу ыыта сылдьарбытыгар даҕаны хибэйи халгыҥҥа да сылдьарбыт доруобуйаҕа даҕаны уонна доруобуйа сылынан чөл олоххо чөл олоҕу тутуһаммыт өрө тутаммыт оттон маннык куйуурдуоххайын уонна биһи атын улуустарга эмиэ кытта барыахпытын олус баҕарабыт. Куйуурдааһын өбүгэ үгэһэ. Саха эр киһитэ сэҥээрэр дьарыга. Олунньу ый бүтүүтүттэн саҕалаан муус устар ыйга диэри анаан эбэлэргэ тахсан халыҥ мууһу алларан куйуурдууллар. Күөх бөлөх оҕонньор тосхойдоҕуна бэркэ диэн бэрсэн, собо балыгы үссэнэргэ диэн кэпсээнтэн кэпсээн оҥостоллоро. Хатылыма куйуурун кыттыылаахтарын, кыайыылаахтарын күрэҕи тэрийбит олохтоох дьаһалта аатыттан эҕэрдэлээтилэр, бириистэри туттардылар. Аҕам саастаахтарга Егор Гаврильевич Михайлов инники күрэҥҥэ тахсар, эр дьоҥҥо Иванов Виктор Константинович күрэх түһүмэхтэрин ааҕыытынан бастыыр уонна оҕолорго анал бириистэри туттардылар. Саастаахтар да кэлэллэр, оҕолор да бааллар, онон нэһилиэк кыра нэһилиэгин именно түмэр мероприятие курдук бары үөрэн-көтөн нэһилиэнньэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан билэн турар үгүстэргэ өрөбүл буолуохтаах сорохторго үлэ нэдиэлэтин түмүктүүр күн үүннэ. Оттон сынньана таарыйа биһиги компаниябытын, биһиги телевидениебытын кытары тэҥҥэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Маныаха сүрдээх интэриэһинэй биэриилэр тахсаллар. Ол кэнтэн дьэ баһастардаҥы биэрибиккэнтэн эһиэхэттэн итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэр тиэрдэр истиҥи дьип биэрибит тахсыаҕа, онтон тута биһи ханаабытыгар сүүрбэһи сүө чулуу киһитэ учуутал, буойун халлаат рекордсмен туойар үс төгүл Ленин орденнаах, Бочуот знага орден кавалера, социалистическай үлэ геройа Петр Ионович Яковлев Дьуонабыс быйыл төрөөбүтэ 100 сыла туолбутунан Ил Дархан ыйааҕынан республика таһымнаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэр ыытылалара былааннанар. Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар кини төрөөбүт нэһилиэгиттэн Амма Өнньүөһүттэн биир дойдулаахтара кэрэ кэпсээн биэригэ иһирэхтик ахтан-санаан ааспыттарын көрөөрүҥ. 9 час 45 мүнүүтэҕэ кэрэ кэпсээн биэрини Лена Керемясова иилээн-саҕалаан ыытыаҕа көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу кэнниттэн 11 чааска аһаҕас эфиргэ эһиэхэ тахсыаҕа чөл буолуох диэн оттон биһиги биэриибит. Бу биэриини сүрдээҕин сэҥээрдилэр, сүрдээҕин интэриэһиргээтилэр. Бу манна эһиги кэлбит барастартан тута ыйытыыларгытын биэрэн хоруйдары ылыаххытын сөп. Онтон бүгүҥҥү тиэмэ харах ыарыыларын, онуттан хараҕы хайдах харыстыахха сөбүн туһунан тула кэпсэтии буолуоҕун онон көтүппэккэ көрөөрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы биһигини кытары тэҥҥэ уһуктан, саҥа үтүө сонуннары истэн, кэлэр ыалдьыттары кытары тэҥҥэ сэһэргэһэн, күҥҥүтүн тэҥҥэ биһигини кытары саҕалаан диэн ыҥырабыт. Оны көрөөччүбүтүгэр санатабыт муус устар манныгы күнүгэр Весна на НВК диэн акциябыт саҕаланыаҕа. Маныаха эһиги Хоз маркеттан хүбэ бырыһан чэпчэтиилээх купону атылаһыаххытын наада. Тонча купону хайдах атылаһабыты ону билинчи көрөөччүбүтэ быһарахпыт. Ол курдук дьэ tsrus.com диэн сайттар ебит. Биле маны биһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу манна хайа баахира кириэхэ үһэ өттүгэр Весна на НВК диэн хуруктаах. Бу тэрээһинэри дахатына купить билеты диэни баттыыгын. Купить билеты диэни баттаатахпытына биһиэхэ тута бу нүһүмэддери талыллаллар. Бу мантан эһэ бэйэҕит сөбүлүүр хыппараҕытын таланлагыт. Бу иһин тыһынчыттан балтараа тыһынчаҕа диэни таллым дии. Регистрация диэни баттыыбыт. Регистрацияны баттыыбыт. Уонуттан дьол регистрациябытын баттаамарым мантан хайа баҕар дьибэйэҥ хөбүлүүр хыппараҕын таланлагын. 14 09 эбэтэр 14 1 индиан хыпрадар хедааттан алдыққатын хөп, оннаттан салгы вести контакты дегет. Манна қаян дағаны төлөпөңүт нөмерин хурьярын, тоғы детаққа төлөпөңүтнен эхитне кыйлақтары биһиги мустар маннеги күнүгер буланылыахпыт. Оны билен тура электронный почта бытын хурьябыт. Электронный почтаны хурьдахпыт не билен тура манна биһиги атласпыт нөмер купона бу почта бытыга тиен келер. Ол купон бутунан биһиги жа мустар маннеги күнүгер онюбутун тәңнибит. Онюбутун тәңнибит. Же манна эһиги бу бәгат талан ылбыт нөмергетинен сүрдәг очугай бәләхтәри бәягатыгар эбитер чугас жонноргутугар ылыаккатын сөп. Онтон кас бирди киот интерехергер болуктак туох онюнору же манна билен турар сүрдәг очугай биристер эһигитни күйтеллер барыта саахык сандал саахык көрсө олордууга оҕуруокка оны билен турар сыняланга тухалаах туханнах белектер бар булуктара ол курдук велосипедтен сагалаан. Бу беседка онуттан ама хүрүнөттөн бу хаталга сир участогар тие. Хама тени бит хеке тәр турбутун. Жахама мин ите турбутун. Ато оны көрәшә бит тете бит хеке хим бит тугды хүтәр бәке тоҗы хана бу манды купон атлабыт беге хоз маркетке хүбә бер чепшетиләр. Онуттан ким багар атласпы киһеттен хоз маркетке төһө бар суммага тиен атлаһан баран хүбә бер чепшетитин бәтигәр барыстақтык туханен сәп. Хос маркет бирер мағыныгар болбакка, бары бар филиалларгар, бардыгар бу купону туханы қатын сәп. Ононтан сандал саахы мусустар маңнайгы күнүгер бигини кытары тәңге бирге көрсүнден ыңырабыт бу күнө хеха бар болуға сүрдәгә чүгей берилер, быха колбонулар. Итен бу күн биһиги бары истиякпит билиякпит, кубок НВК ким ылар эбити, кыйлах дехиле ким аттанар эбити, оны киннереме билен турар сүрдээх үчүгей улахан бирис бэлэх күйдер. Ты сирдеригер билен турар сыспай селләгә хоргор мостахтары итер жана сайын үгүс үгүстүк өтө билен турар сайынын өмүт үттерин туттараллар. Же үт качествотын үтө кайдах туттарабыты бу туһунан бихияка сихили билген келе сюжетке көрөкпү корреспондент Жулус Иванов ты кайсытын министерствотигер туханнак лабораторияга бара сырытта. Бу билигин киирбит үйдән бастан органолептический показательлер көрөбүтсө, бу органолептикага специальный үөрәхтәк кыргыттар олороллор, сертификат алалар. Бу манна үйт амтанын, сытын, жүһүнүн, кулопиялак ту манны оломтугатын көрөллөр. Бастакы туга ол органолептический ден онну килсер. Амсаян. Амсаян нән бардын көрөллөр. Оны сорогор буллагана эти Онтон үйт арас қосамтаннағайын болон сөп буллайы. Ахайбыт та болон сөп, туқта болон сөп, оны бар. Амбастaka ассанкатын манна үйт кенин үс кихи оңоруқтақ. Бары бәй-бәйлерін көрсүбәккелер әрі, манны бәйлерін кабинкаларга. Очара бу ләһәттер олса диен элбэх үтиһеллер була дип курса арас амтанна. Отон hem бир органический деңе маннык туақ дегустация ден круг бар. Бу үйт болан органолептикатын кәнниттен физика-химический составыгар анализ оңғылар. Манна бихи буллағана үйт жирнаһын, плотнаһын, белогун, соматын, соматический клеткатын, девочки кирин. Оны көрдөрүн онна. Оңоро бүтсө. Ол онна бу манна бияха бу экомил тотал ден ультразвуковой аппарат турар. Бу агыс показатели бартын оңорон тахарар үйтү. Үйт каяндаганы били тугун порт сибеһей ду сибеһей суох ду ден көрөргө кислотна самбас. Бу хами главный показательдері үйт туттарачылар бары биледилер. Үйт хайбык буллаана бу показатели үрдүк болар. Ити төһөдааны аппаратынан көрдөрбүт. Классический методынан бу кислотный методынан эме көрөбүт. Ол аты серный кислотанан у нас изомиловый спиртинен тоқтанар реакция оңороннар центрофугаланнар. Бу курдук үйт жирнаһын баһараллар. Үйт жирнаһа ден биле үйт туттараачылар төһөнөн элбэх базовый жиртен үрдүк буллааны үйттер индексацияланар холобура кинер үйте жирнаһа үрдүк бес холобура түөт бырыганнаах буллагана индексацияланар 10 кило литр литр үйтү туттар булланы индексацияланан үйте размері элбэн тахсар количество элбэн тахсар. Бу үйтү холобура куттубут. Билигин колбар бу. Бу бәті автоматически 1,10 разведение оңорон таарыр. Бу кмапам ден показателин оңорорго төһөнөн точный разведение оңоллар даганы очунан үшүгэй. 1,10 разведение оңордулар. Бу аппарат бәті тоқтаты, бу мағын 15 тоқыр бол. Бүттәйті звонок берді. Ылды бұл. Манна уже бу үүккэр гомогенизация наната хуо. Манна бу Саргылана Степановнаға бу дальше үүт анализата бердибите. Үүтү тяжелый металлга көрөбүт. Бу атомный атомник диэн биһи боростуойдук ааттыбыт. Атомно абсорбционный спектрометр диэн бу Шимадзу фирма, японскай фирма аппарата. Бу бу күннэргэ кыргыттар Барнаулга баран үөрэнэн кэллилэр. Үүт манна ртуть, свинец, кадмий, онно медь этэ да? Барын билэр. Аха, медь. Вот анализтан таһаарар бу туох аппарат. Маннык диэн этиэххэ холоро бу ынахтан ыанар үүт билэ тэргэл холоро билигин сухой үүттэр элбэхтэр буда биллэн турар дии. Ол онтоҕор буллаҕына били биһи натуральный дии дии хэбит үчүгэй дии ону куһаҕан эмиэ буолун хэп буллаады ол иһин бирибеккэлэммити иһэр ордук. Оннук били ол иһин үүт туттарааччылар бары хайаан даҕаны үүттэрин анализтатыахтаахтар. Били дьону отравы гыммат гына дьон доруобуйатыгар оҕустарбаттарын курдук үүт туттарааччы бэйэтэ сознательно бэйэтэ хайаан да анализ барыахтаах. Холобура билигин рыноктарга турар үүт бэрэбиэркэлэммит дуо анализ барбыт дуо эбэтэр? Рынокка эмиэ лабораториялаахпыт, биһи филиалбыт үлэлиир. Рынокка атыланар эмиэ барда через маннык ветеринарная экспертизаны барбыт. Ити уулуссаҕа тураллартан куттаныахпын сөп, онтон рынок иһигэр барда уже контролу барбыт продукция атыланар. Рынок маҕаһыын иһигэр контролу барбыттар бары. Дьэ, бары даҕаны көрдүбүт, иһиттибит, үүтү тутааччыларга анаан, ото бэйэҕитигэр хайаан даҕаны билбит буолуохтааххыт диэн эрэнэбит. Онуттан итини тыы хаһайыстыбатын таарыйбычча сарсын биһиги республикабытыгар сылгыһыт күнүн бэлиэтиибит. Онон дьэ сылгыһыт күнүн көрсөттөн бу дьыалаҕа эриллэн бускуллан дьэ үлэлии биһиги Дьөһөгөй хаһайыстыба тэрийээччитин Вячеслав Нестеровы бүгүн студияптар көстөбүт. Вячеслав үтүө хастаданын. Үтүө хастада. Дьоттон кэлэн иһэ бырааһынньыгынан диэххэ. Туонаттан хайа баартан бу хаһасын халааты көрөлүү киһиэхэ бырааһынньык диэн бырааһынньыкта курдук буолбат. Дин бииртэн хаһайыстыбан күннэтэ үлэнэр эр буллаҕач. Билигин дьэ бу хаһайыстыбан төһө улаханый? Бастан туран биһи 2010 сыллаахха сюжет оҥороммут республикабытыгар көрдөрүппүт аныгылыы типтаах образцовой ылгы базата диэн. Вот, ону булана смысла диэн, осанан саха ыччата сиртэн наһаа тэйээригиннэ диэн биһи буолла бэйэбит бу хаҥаластар өбүгэлэрбит сирдэригэр сирбитин оппутун дьаһанан бүгүҥҥү күҥҥэ балтараа тыһыынча ылгыны төбөтүнэн тутан турабыт. Онуттан кыһыны кыстаан хүрбэ үс киһи чобаадык үлэлии хамсыы иһийдэр. Биир техника. Онуттан хаамай главный хылгыга хылга халга болар. Оннук. Төһөннөн аһылыга качественный, онна именно ассортимент элбэх, нучылытынан. Очоннон кини туруга, оны төрүгө элбаа берер. Онон булатта биһи бу хылларга 2015 сылтан агалаан бу хылгы хаһайыстыбататтан элбэх туу көрдөрдө практическай формалары. Майгытын, онотто усенен туругун, хылгы хайдах болуктагын. Улин буланы биһетте бэбит то опупутуттан жакка барыттан кимера ол 5 сыл үлләннер тугу билбиттер дии булактарына хылгы ахсаана элбэх болан элбэгэ көрдөрдө иэн сүйдэ таолан жакка. Улин бэбит коллегалар бытын онотон хахабыт сирин эдер ичатын онотто бу жөһөгөй айыны итагаяр хахачат дьонун хергетин бу хаһайыстыбытыр оттон холобур буолар хаһайыстыбаттан кэлэн көрөхөр нөптен ыңырықпытын барабыт. Кэники кэмҥэ тобуты хаһайыстыбаттан дьарыктанар дьоннор хороҕор муостаҕа тиҥнах сүөһү оннугар сылгыны иитэллэр. Ити бар суолда уонна туохха хатарый? Оттон билигин чахчы бу бүдэһик хүрбэ хылга санаа харира билиннэ. Оттон чахчы то Министерство сельского хозяйства тон өҥөлөх. Ол өҥөтөттөн субсидия диэн аттанар. Ол гынан батта бии бэйбит маннык аһаасы эттэххэ субсидияны наһааттан хэргээбэппит. Той эттэххэ субсидия били невозвратный булла дии. Онон үксү хаһайыстыбалартан били ананыллыбыт хаччыны атыҥҥа ыыталлар диэххэ. Ол иһин хомойуох иһин оттон именно уровень развития бытааннык баран иһэр. Хотя чахчы Министерство сельского хозяйства наһаа элбэх үбү көрдө, көмөлөһө сатаан. Онуттан хорох оттон фермердер чахчы ону билэ оправдывайдаабатылар. А так оттон, конечно, ол ахсааннаах чиэһинэй уну төлөһүт фермердер оправдайдаатылар диэххэ сөп буолар буолуо. Ол дьон оттон, конечно, оттон Хас биирдии ылбыт субсидияларын назначениенан туһаннылар. А так хаһайыстыбаны иһин биир төмүт көрөн истэн олоруу диэн мэһэнэх барыттан олус эппиэттээх буоллаҕа дии. Бу хобартыга хаһайыстыбын халаатыгар даҕаны кини бу республика экономикатыгар даҕаны иһин бидьайылаах буолар. Манна бу ара бүгүҥҥү хастыдааҥы биирини көрө олоронно дьэ дьэ мин эмиэ бу һылгын иитинэн дьарыгырар эбиппин диэн санааҕа кэлбит киһиэхэ эн тугу сүбэлиэҥ этэ? Аан бастаан кини туох улахан болҕомтону уруохтаах? Аан бастаан кини сири-уоту дөкүмүөннүөхтээх бастатан туран. Тоҕо сир уоттан киһи браво, любой фермер, любой крестьян ол иһин былаана элбэх киһи быраабын үчүгдүк оҥостубакка айдан отто үлэтин хааҕылыыр ол иһин оттон сирдэрин уоттарын боппуруостара бириэмэтигэр тыҥаан кэллэҕинэ конечно оттон тупикка киирэ алалар. Ол иһин сири уоту оҥостон бараннар иккиһинэн материально-техническэй база оҥоруохтаах үлэлиир дьоҥҥо. Дьиэ-уот, гаражтар, банниктар, то көрүө-хаһа именно бу вахтовый метод курдук буолла. Отдаленный участокка эдэр ыччат тахан үлэлиир интернети эҥгитте бар буолуохтаах. Альтернативная энергетиката, отопление. Биһитини барытын бу хылгыһыт күнүгэр хассын булара турар хүбү бир чыылаҕа киэһэ 8 час 30 мүнүүтэттэн хүббаас мүнүүтэлээх сюжет көрдөрүөхпүт. Хаайыстыбыт туһунан онтон уастабыллаах хылгыны хэҥэрээччилэр мына сахам сирин дьон оттон баһаалыста кыра бириэмээтин ууран көрөргүтэр ыҥырабыт. Дөттө мэһнэх бар киһаҕа саҥар час таһаама табыгастаах бириэмэ буллаажы. Ким баҕарыты бириэмэтин ууран туран көрүөн хөп, онно биллэн турар бу хаһаайыстыбаны билигин дьэ бу эн курдугутта балтараа тыһынча төбөҕө тиийэ улаатыннарыан баҕалаах дьоҥҥо мэһнэх бартын элбэх кистэлэннэрэр ер булуохтаах. Отоқлобра мин саныахпар эһи бу хетиспикет биир бастакы хылгытын ахсаанын элбэтиитин же онтон переработка өттүтэ барда. Обязательно бу. Ата ол ну Чон төһөн тирехиргири төһө атыыга бар. Би переработканы специально тон бэйбит бэлэмнии дьыбыт. Бэйбит производственниктар болар бу пыһытынан. Вот, улиһин булана переработка туһунан мен бар отдельно мен капсиях сөп. Оннук болон хөп. Ата Вячеславтан билигин бу олохпут хайдан диэххэ, онуттан кыылы хүөлү бартын дьэ чиптир бололар. Хылгыларга Оттон кыл сүөл диэн оттон мен петер оннартон ветеринардер күлэн теллер дije кутуян гытта чиптир бу боло диэн. Хомойок хин оттон оннук оттон дикти хаконнар кирдилер. Ол гынан баран бүгүнкү күнгө чакчы ветеринарный служба инспекцияны халбах түбүк болла. Белемнените хох ыкка коскага барытыгар. Ата хылгыга диэн чолан биһи кайсты 100 бүрэн чиптах. 100 бүрэн чиптах, 100 бүрэн родословный бартын карточкатын оробут обязательно, потому что прикрещивание били тух ДНК болбатын ден, генов. Тойда хана били хылгы меки курдук урулаан кэһэрэ бит. Колор убайын братын ду балтын гыток колбаан бистәне. Оча били огототтон оңоғынан кыра, онотон оны мейите була бытан болар бит. Ол хим боллана ырах дойдулардан элбэх пахылга галлыбыт, колор бир хаянскай именно бостол батыттан, халымба өлөкө көлүттен, татта, чурапчы, амма, қаңлас бәбит бу төрүт өскү тылгылара, нюрбалар гитта баллар, мегежектер. Ол хин отто би холур бу эдер хылгылар бу түрдә шо ханна хылгылар такан яллар. Диңна хаха буродата. Да. Тондук үксүү турдун диэххэ, онуттан Вячеслав бүгүн астырда биһиэхэ төһө да түбүктээх үлэҥ быһыгартан быыс булаңы биһиэхэ жыттаабыкар махтанабыт. Онуттан эйиннен херден бу дьөһөгө хаһайысты үлэһэттеригэр, онуттан республика бары сылгыны иитэр, тутар дьоҥҥо хэгэҕэ биһи ылгыһыр күнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Махтал болу. Тинигетен туран күндү көрөчүлөр бит биһиги ырааппаппыт, билигин бер кылгас тохтобул кэнниттэн хаяндаганы көрсүөхпүт. Үтүө сырдына күндү көрөөчүлэр эһиги хассар дааңа саҥа күн берини көрөҕөт. Онотон бүгүн субуота хассарда боларын курдук эһигин болобут биһиги Михаил Сергеев. Уонна Алена Антонова. Онуттан бу кемтен хагалаан саха телевидениеттері бирге болун диэн көрөөчүбүтүн баргытын ыҥырабыт. Биһиги барыдаганы билебит бу тас дойдуга хастасыллаагыта бу бырагар бөхтөрүн барытын нардан уурар уралларын уттан сөрги оны сөҕө көрөр кумааганы кумаагалары кытары халаппааны халаппааннары кытары оны билен турар олох тоҕуллар бырагаллар бөҕү туспа ураллар. Бу маннык ньыма биһиэхэ саха сиригэр киирбите ыраатта. Онон дьэ билигин бөҕө сөпкө сортировкалаан мунньуу уонна бырагы туһунан биһиэхэ Дая Барашкова хардатар. Биһиги Дьокуускайдааҕы айылҕаны харыстыыр хампаанньа көҕүлээһинин тэриллибит бөҕү сыыһы арааран ылан хомуйан, иккис тыныыр сиргэ кэлэн турабыт. Манна пластигы, роса бутылкаларын, хаппахтары, алюминиевай банкалары, хортуоннай кумааҕыны, батареялары, лампаны уонна да атыны туттарыахха сөп. Дьиэ иһиттэн тахсар бөҕү хайдах сөпкө наардаан хомуйуу туһунан Саргылана Сыроватская салҕыы билиһиннэрэр. Биһи дьиэ кэргэн төрдүөбүт, ийэм, аҕам, быраатым бу бөҕү тус-туһунан арааран туттарбыппыт икки сыл буолла. Ол иһин мин эһиэхэ бүгүн үөрэтиэхпин баҕарабын, эһи эмиэ хайдах ону сөпкө гыныаххытын сөбүн. Холобур, роса бытыылкатын биһи бастакынан крышкатыттан араарыахтаахпыт. Эбэһээт хаҕын уһулабыт. Хаппах тиэрбэһин эһи эмиэ баҕар быһаҕынан быһан дуу, кыптыйынан дуу уһулуохтааххыт. Эһи хайдах билиэххитин сөбүй бу роса бытыылката туттарыллар диэн. Аннытын көрдөххүтүнэ бу манна манык сиэтинниллибит төкүнүк баар бу П1 диэн бытыылкаларга баар буолар. Холобур бу Кока-Кола бытыылката, бу уу бытыылката. Эһи көрөҕүт, аннылара тэҥнэр, бу П1 маннык буолар. Эбэһээт туох баар маннык тутуллубут хаҕы материалы сууйаргытын умнуохтааххыт. Тоҕо диэтэххитинэ ыраас буолуохтаах. Биһи холобур бу кухнябытыгар хас да бутылка, хас да пакет, хас да хах буолуор дылы мунньан баран биирдэ анньынныбыт туттарар. Хаппахтары уонна кинилэр тиэрбэстэрин биһи туһунан туттарабыт. Кинилэр маркировкалара иккиден буолар. Ону таһынан биһи Дьокуускайга лампалары уонна батарейкалары кыайан туттарабыт. Лампалар уонна батарейкалар биһи айылҕаҕа таах быраҕан кээстэхпитинэ кинилэр олус куһаҕаннык дьайаллар. Салгыы өссө биһи тугу Дьокуускайга туттарыахпытын сөбүй? Фасовочный пакеттар. Холобур бу макарон хаҕын биһи хайдах билэбитий туттарыахпытын сөбүн диэн. Манна биһи маркировканы көрөбүт. ПП 5 диэн буллаҕына, ол аата биһиэхэ Дьокуускайга туттарыллар. Ити информацияны эһи бартын аһаҕас доступка Инстаграмҥа булуоххутун сөп. Чэ, онно муспут материалларбытын бартын биһи хомуйан баран айанныахпыт. Билигин туттара. Арба кумааҕыны эмиэ туттарыахха сөп биһиэхэ Дьокуускайга. Кумааҕыны эрэ булбакка маннык картонтан оҥоһуллубут хоруопкалары эмиэ. Оранжевай өҥнөөх фракцияҕа иккис, төрдүс, бэһис нүөмэрдээх пластигы угабыт. Пластиктан этикеткатын устар ыраас гына сууйар булгуччулаах. Маны таһынан бу фракцияҕа маҥнайгы нүөмэрдээх пет-пластик эмиэ киирэр. Контейнерга угуохпут иннинэ бытыылкабытын кумалыы тутабыт, төһө кыалларынан кыччатабыт. Маннык ньыманан элбэх бытыылка киирэр уонна контейнер түргэнник туолбат. Ол аата тиэйэригэр оскуота кыра. Сиэрэ өҥнөөх фракцияҕа батареялар киирэллэр. Ол эрэн массыына, ИБП, төлөпүөн уонна да атын техника аккумуляторын манна угар сатаммат. Хаппахтары туттарыахпыт иннинэ дьиэбитигэр сайҕыыр уонна тиэрбэһин араарар ирдэниллэр. Маннык үтүө хабааннаах бөҕө саҕа арааран иккис тыыныр киин Дьокуускай куоракка Бүлүүскэй тракт үһүс километрдаах сиригэр баар. Доҕоттор, тулалыыр эйгэбитигэр, айылҕабытыгар бу курдук өрүү харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахайыҥ оччоҕо бэйэбит эмиэ чөл туруктаах сылдьахпыт. Дьэ, ити курдук бэрт кыракый бириэмэни анааҥҥыт быраҕыллар бөҕү саҕа сортировкалаан, бу бөхтөн эмиэ туох эрэ атын туһа тахсарыгар бары даҕаны кыһаллыах тустаахпыт. Саха чахчы сатаабата суох диэн этэллэр. Талба талааннаахтар биһиэхэ Сахабыт сиригэр үгүстэр. Ол курдук Сунтаар улууһун Күүкэй нэһилиэгин олохтооҕо Алла Федорова сиэлинэн, сиэли үрүүнэн дьарыгырар. Онон бу дьарыкпыттан мин дьоллоохпун диир биһиги сюжеппыт дьоруойа. Онуттан бу манна кини дуоһуйууну ылан, сөбүлүүр идэтин өссө бии хайыннаран саҥаттан саҥа ньымалары, көрүҥнэри киллэрэр. Дьэ, киниэхэ бу дьоруойбутугар Алла Федороваҕа биһиги Сунтаардааҕы коллегабыт Нюргиана Харчасова баран ыалдьыттаата. Сиһилии көрүөҕүҥ. Алла Федорова инньэ тоҕуһуону сыллардааҕы «Чайка» иистэнэр массыынатынан кэрэ аҥардарга мааны, сиэдэрэй таҥастары тигэн, дьиэ кэргэнин бүддьүөтүн хаҥатар. Маны таһынан дьарыга элбэх, дьиэни тупсарар малы-салы, ону тэҥэ кэлиҥҥи биэс сылга сиэлинэн өрүүннэн үлүһүйэр. Мин ииһинэн кыра эрдэхпиттэн ийэм иистэнэрин көрө үөрэнэн мин быһылаах уосайынан наһаа угутуулаах. Ол иһин дьарыктанабын диэххэ дуу. Вот уонна основной хоббим да буолла миэхэ уонна бэйэм хөбүлүүбүн бириэмэбин таак олорбот туһуттан дьарыктанабын. Биһиги дьоруойбут хас биирдии малы туһаҕа таһаарарын сөбүлүүр, ол курдук холобура бу кыраһыабай хоруопканы кини оҕо дьиэтиттэн кыһыл оҕотун таһаарбыт суутунан оҥорбут. Ыһыах сахалыы мааны халадаайын ситэрэн-хоторон биэрэр киэргэллэр, сэлээппэлэр кини илиитинэн төһө өрүллүбүттэрэ ахсаана биллибэт. Ол курдук Сунтаар далбар хотуттара маннык сиэдэрэй нарын оҥоһуктары ордук биһирииллэр. Кыл хэлэппэ, кыл киэргэл, кыл илин кэбиһэр, колье. Ити, итини барытын бу эдэрдэриҥин наһаа кэтэр буоллулар. Ордук бу ыһыахтар хаҕана аһараһа каас киирэр. Успейдаабаппын, ол иһин ары Хороҕун эрдэттэн хаҕалааммын тигэбин. Сиэлинэн өрүү бэйэтэ туспа быыччык үлэ. Ол эрээри биһиги дьоруойбут бу дьарыгы ылсан олохпор табылынным диир. Дуоһуйууну ылар, сөбүлүүр идэтин өссө эбии сайыннаран, саҥаттан саҥа ньымалары, көрүҥнэри киллэрэр. Холобур, бу харандааһынан уруһуйдаан кэбиспит курдук таҥалайдыы өрүү киэргэли ураты көстүүлүүр. Ото бу уруһуй отой харандааһынан түһэрбит курдук, ону бу хайтах таһаараҕын өйөпсэнэн бу уруһуйун. Бу манна хас биирдии кылын эбэн математика. Биир эргиир бардым, оборот биир, биир иккигэ биир эбэбин, онтон эргийэн кэллим, онтон онтум үс буолар, онтон эргийэн кэллим, онтон түөрт буолар диэн. Чэ бу Сыалай математика. Бу курдук кэрэни айар, дьону симиир аналлаах Алла Федорова хас үүнэр күнү үөрүүннэн көрсөр. Саҥа күн биэриигэ анаан Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев. Оҕо кыра эрдэҕиттэн биллэн турар аан бастакы кини убаастыыр, таптыыр уонна саамай чугас киһитэ биллэн турар ийэтэ буолар. Маныаха уһуйааҥҥа да сылдьар кэмигэр оҕолорго үгүстүк ийэлэрин уруһуйдаталлар, оттон оскуолаҕа таҕыстахтарына кини туһунан өйтөн суруйуу эмиэ баар. Ол курдук Дьокуускайдааҕы Смарт библиотекаҕа «Мама в книге» диэн фото-бырайыак хаҕаланна. Бу бырайыак үлэтин хамнаһын биһиги коллегабыт Карина Семенова билистэ. Бырайыак уус-уран айымньыттан ийэ уобараһын хаацкаларын түһэрэн үйэтитэр сыаллаах. Былырыын дойду президенин гранын сүүйэн номнуо олоххо киирбитэ. Билигин үлэлэри смарт-библиотека үһүс этээһин холугар көрүөххүтүн сөп. Бастатан туран оҕолор уонна улахан дьон кытта кэпсэтии таһааран айымньылары талбыппыт. Ханнык айымньыларга ийэ обраһа арыллар диэн саха, нуучча уонна уаан дойду литературатыгар. Онтон биһиги саас саха литературатын хаартыска түһэрэн киирэн барыахтаатыбыт. Онтон бу ковид баар буолан карантин хаҕаланан хаартыскабытын түһэрэрбитин балаҕан ыйтан күһүҥҥүттэн саҕалаабыппыт. Бырайыакка идэтийбит фотографтартан саҕалаан хаацкаҕа түһэриинэн үлүһүйэр дьоҥҥо тиийэ кыттыыны ылбыттар. Уопсайа баһаам үлэ киирбититтэн тэрийээччилэр 30 бастыҥы талан ылбыттар. Бу айымньыларга ийэ обраһа араастан арыллар. Онно оттон отут ийэ обраһын түмэргэ, хаартыска түһэрэргэ биллэн турар бука бары кыттыспыт дьоҥҥо махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Көрөгүт курдук ийэ обраһын саха, нуучча, омук литератураларыттан ылбыттар. Манна гримердар күүстээх үлэлэрин көрөбүт, онон тэҥэ компьютернай графика өссө тупсаран итэҕэтиилээхтик тириэрдэр. Аамай өйдөөн хаалбыт обраһым мумий-тролль буолар. Тоҕо диэтэххэ буллаана бу обраһы биһи бастаан токуйдаабыппыт. Хайдах гынан оҥоруохха сөбүй диэн. Холобур, гриминэн көрдөрдөххө буллаана туох плоскай соҕус буолар буллаа дии. Уонна оҕо көрүүтүгэр була холобур мультяжный иин гыннахана буллаана оҕолор больше сэргээн көрөллөр. Уонна туох холобур маннык геройдар обычно үчүгэйгэ үтүөҕэ иитэллэр дии. Холобур. Ону маны оҥорорбута булана мин дьиэбэр кэпсээтэҕим дии. Хайдах гынан оҥорбут киһи диэн. Аны обычно туох сложный гримы мин кэргэммэр кэпсээччибин. Сорох ацкалар киһини уйадытар, сорохтор үөрдэр, сүргэни көтөҕөр күүстээхтэр. Быыстапка сайыҥҥа диэри үлэлиирин туһунан иһитиннэрдилэр. Инникитин Дария оҥоһуллубут хаацкаларынан хомуурунньук оҥорон таһаарар былааннаах. Дьэ ити курдук дьиэ кэргэҥҥэ, оҕолорго, ийэлэргэ анаан сүрдээх үчүгэй тэрээһини Smart библиотека ыыппыт эбит. Онтон дьэ библиотеканы даҕайан ааспыт эбит буоллахпытына, билигин Ытык Күөл киин библиотекатын иһинэн Уран тыл дьэн сүрдээх үчүгэй түмсүү быйыл үлэлээбитэ 11 сыла. Айар итиэннэ литератураны сэҥээрэр дьону түмэр 9 нэһилиэккэ сүрдээх үчүгэй түмсүү үлэлиир. Оттон ааптардар бары хастыы да кинигэлээхтэр, республикатааҕы таһымнаах күрэхтэргэ бары ситиһиилээхтик кытталлар. Олортон биирдэстэрэ бу республикатааҕы 2016 сыллаахха литературнай пикникка тута хоһоон суруйуутугар гран-при хаһаайына буолбут Алексей Рясович Кулаковскай дьэҥкир буолар. Ситэ сатыыра кини куота көтөр күнү-дьылы, өстөөҕүн кыайбыт герой, бэйэтин кыайбыт сибэтиэй, үйэтин уруттаабыт гений. Өксөкүлээх бэйэтин кыайбыта, үйэтин уруттаабыта, өллөр даҕаны өйүнэн өстөөхтөрүн кыайбыта. Таатта бэйэтин салгына дуу, туга дуу миэхэ күүскэ дьайар быһыылаах. Эмискэ онно хайдах эрэ суруйар буолан хаалбыппын. Арай үчүгэй баай былыргы тыллар, саха тыллара киирэн иһэллэр. Онтон баҕар эрдэттэн ууруллубута буолуо акылаата. Биир бастакы хоһооннорбуттан биир ыра диэн хоһоон баар. Хоһуйуом этимин хоһооммор кэрэ кыыс мичээрин мичилин, күндүл күнтэн сардаҥатын, ыйтан көмүс тыргылын, күөрэгэй ырыатын дьырылын, көмүөл көй мууһун лыҥкырын, хоһооммор ойуулуом этэмин. Арылы кустугум өҥүнэн сардаана тэтэрэр сандаарын, күҥҥү сэбирдэх кутаатын, кыһыным кырыалаах кылбарын. Ити программа курдук холобура интэн үксүн толорбутум. Улуу дьоннор хоһоонноро, улуу дьоннор кэпсээннэрэ тылбаастыырга арыт чохудургу курдук. Пушкин киэниттэн тылбаастаабытым, Державин киэниттэн тылбаастаабытым. Улахан дьоҥҥо сананайдым. Хоһооннорун өссө. Анна Хаматова хоһоонун тылбаастаабытым. Били Google киэнэ буолан туох лахсыыр баҕайы былыргы киэнэ. Онтон уонна билигин бу биһиги народнай театрбытыгар сөп түбэспэт курдук этэ. Инньэ режиссербутунан сөбүлэһэн баран сахалыы тыынныы сатаабытым. Мин табыллыбыт курдук этэ. Ол оонньообуттара даҕаны үрдээччи интириэһинэй. Аан бастакы истээччи мин буллаам дии. Аан бастаан этэбин наар, "Унаа үчүгэй дии" диибин. Аны эн тоҕо наар сөбүлэһэн иһэҕиний? Уосайна сөбүлээбэт буоллаххына, ону этиэхтээххин диир. Ээ, кырдьык даҕаны дии саныыбын. Аны ааҕабын, уонна этэбин, бу туохха хоһооҥҥор бу этии этиини мин хайдах эрэ муодарҕаан аахтым. Сыыһа ааҕарым дуу, сөпкө ааҕарым дуу, ээ, сөп кырдьык көрбүккүн, маны уларытыам диэн. Оннук дьэ, сөпсөһөр. Бииргэ үлэлиир чүөчэлэрим аҕам бараннар Акулина Петровна, ити Алексей Реасович бастакы хоһоонноро барыта эйиэхэ анаммыттар эбит буотта дииллэр. Оннук туора киһи билэр эбит аҕай. Кэлээри турар хоһоон хоһоонньуттар күннэринэн туохпар дьол хоһоон айааччылары барытын эҕэрдэлиибин. Сүрэхтэрин иһинэн таһааран ойуу тыл оһуорун маастардара үлэлэрэ таҕыстын, музыкалара тыктын. Билигин бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт аһара диэн ыраатыман, реклама диэнтэн ыраатан хаалыман, рекламаттан эмиэ киһи элбэҕи билэр. Үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолун. Бүгүн биһиги кулун тутар сүрбэ күнүгэр субуота хасардытын көрсөбүт. Онутан хас субуота ахсын буоларын курдук биһиэхэ биһиги студиябытыгар ырыа кэһиилээх артыстар ыалдьыттыллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын култууратын туйгуна, эстрада судаарыстыбаннай театрын артыыһа Ника ыалдьыттар. Ника түһэ сарданан. Үтүө сарданан. Оттон субуотаҕыттан биһиги хайаан даҕаны ыллыыр үгэстээх буолааччыбыт, оттон нухалеры биһиги кэпсэтэбит. Төнҗә кәсибин халыктан дин кабилин үлә хамнас же каддах хагаланна. Билин ариче бу пандемиянан кытанах бирелер ыһымнаатылар, зал толута ариэл бәте, билин спектакльдерге дин каддах белемини каддах баран яй. Онто биһиги бу күһүҥҥэттэн үлэбитигэр тахсыбыппыт, кыралаан үлэлээбиппит. Онтон арыы хымнатыы кэлбитин кэнниттэн бу биэһэн бырыһыаннаах дьон киириитигэр биллэн турар спектакльлэрбит аажу кыралаан көстөн киирэн барбыттара. Бу хаҥа дьыл кэмигэр концерттарбыт саҕаланнылар, аҥарынан да буоллар киһи олох ахтыбыппыт, улаханнык ахтыбыт этибит көрөөччүбүтүн. Этэргэ да иннинэ били туох нөҥүө, телепүөн нөҥүө концерт көрдөрөр буола кимиэхэ халлыырыҥ биллибэт, кимиэхэ көрдөрөрүҥ биллибэт, билиим буоллааны дьэ көрөөччүлэрбитин кытта тэбис-тэҥҥэ уун-утары харах-харахха, кинилэр сылаас мичээрдэрин көрөн, кинилэр харахтарын көрөн, кинилэр ытыстарын ылынан, этэргэ дылы кыдьык долгутуулаах, үрдээх күүтүүлээх, бэйэтэ туспа ураты эйгэлээх түгэн. Отоқлор өтеллер же артыстар өр кэмҥэ үҥкүүлээбэтэх кии холобур үҥкүүһүт илии татаҕа тахсыбат ырыаһыт куолаһа дарыллыбат диэн. Онтон биллэн турар концертка бастаан били таххаары турар элбэх умдан кэбиспит курдукпут арай били сыл буоллаа дии. Ону хайдары умдан кэбиспит курдукпут ону олох наһаалыттык долгуйдум хэп олох хаһан дааны быһыана таххабатах киһи курдук олох халыбыраан илибирэн ону билигин хинже киһи брикалиятыгар киирэр же киһи кырдьык чахчы түргэнник умнар эбит, киһи түргэнник үөрэнэр эбит диэн ону мээнэҕэ Күн айы гына жөп боллаан ди. Аха, ото бу камсы кемге жибихе кабары бутыгар даганы бу аяр тутар дьоннорго ди. Аха, биреме берилип курдук болан аста бу бир сыл. Оны эйеха даганы бу хыл бу кем аспыт кем араха тухалактык аспыта болу. Биллэн турар тухалаахтык. Мин дойдубар хайылаатым, холобура дойдум эбэм өтөхпүтүн хөргүттүм, ремонт оҥордум. Вот, оннуттан айылҕаны кытта алтыһан, уопсан атын эйгени бэбер ылынным. Хеп, онно бэбер атын талааны арыйдым. Ону киһи кистэлэҥ талааммын, то есть айылҕаны кытта алтыһыы диэн, хеп. Туспа ураты көрүү, көрүү хаддere дьикти баайы киирдэ. Онна биллэн турар ырыаһыт буолар быһытынан, айар тутар дьон буолар быһытынан элбэх баай ырыаны оҥоттордум. Ырыа баҕайы уһуннаха дьиде. Били туоҕунан тытан эрэрбит WhatsApp-ынан нөҥүө, Telegram нөҥүө да холбура аранжировщиктарбытын кытта иһин биир алтыһа аттыбыт. Маннык ырыаны диэн ыллаан ыытан кэбиһэҕин, ону чөбөт оҥотторон балай даҕаны ырыаны оҥоттордум. Ону аажы аажы оннук наха барытын билигин маннык ууран биэрбэппин биллэн турар. Онуттан былаан элбэх клип уһулуута даҕаны уопсайынан бэйэни көрүнүү ис онно тас көрүҥү маннык көрүнүү диэн бэйэҕин настройкалаан бу пандемия диэн хыппатым жарыгыран жарыктанан ис тугу көрүнэн аһылыгы барытын көрүнэн үрдээҕин элбэҕи толкуйдаатым диэххэ. Оттон кытан ол хаҥа ырыалар хорнулар дигинди. Бу маны хаттан ол ырыаларын бу уруккуттан дьон herге исте бу пандемияны та yeni исте хартахтар. Ника ника дьон бу манны кини стиллах манны ырыалар торо. Ол онтон төһө олар эддигини. Элбэх атын хайысқалаға ырыалар бааллар хэм. Араас хайысқаннан. Холобура Ника ыллыыр тугуллыыры биллэн турар күүстээх та балладына ырыалар дегенден өйдө биллэхтэр ди дьоннор. Билим булланан нучылы тэхэ разношерстный хоҕус репертуар болара боло диханыбын. Бэбин биле элбэхтэ көрдөтүм. Арас өттүнэн бартынан. Урукку ырыалары хөргүттүм, урукку ырыалары даҕаны оҥоттордум. Ону тэҥэ саҥа ырыалары эмиэ оҥоһуллулар. Эйе хачыбастара болу. Эн колахан күстэх, онна бар хайысқа бартар бары. Мен қолыбыра джаз ылыргын хастынан. Ол им бар болуктара. Же ол бар. Барын ото тоқ чакка пока улаханна пеппин. Аа жоттон же көрөчү битен биртен кемиттен кемиге же хүрәхтенен хияга. Аа жо аха бу сыл кемигер буттан Аха. Мантан хас хайын же үгүстү көстөр булуктак таңыры тагыстыдан олох өңөрөңөр олох. Аха. Оттон кыһын да көмөлөһөр булуктак мен билер билен эн кыһын билген эн туякын катаран культура колледжигер барда ди. Онтон кини боллаганан отон культура гетигер булла ди. Олар эн кини быһытынан болбатка, кини режиссер, театральный режиссер быһытынан дәк деятельный ого, коммуникабельный, бәйті туспа көрүләх, стилях онна үттээх организатор быһыытынан ого. Ото идетин таларыгар эн таха будалың бары болу. Ох, мен отой кинини культура сыһыра хатаабытаам дьиҥэр хэп. Отой атын хайыскаҕа үөрэттэр битим, хэ. Олох атынга көрөр этим бэйэтин кини оҕобун. Ол эрэн тон нуччалы тахарме яблоко от яблони недалеко диэн. Онно курдук. Ото билим булана бу сааспыт буолла жа аҕайах кэмнен биһиэхэ оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэхтэрин бүтэриэхтэрэ профориентационнолоты бэйэлэрин көрдөнөллөрүгэр, идэ талыналларыгар араас бу маннык биһиэхэ специалистэртэн ыйытааччыбыт дьэ бэҕэт идэҕит туһунан кылгастык оҕолорго хырдатан туҕар маннык сүбэ ама диэн курдук. Ол оннук эн оҕолорго туга этиэҥ этэ оҕолор бэйэҥ артыыс эн анаан үөрэннэҕиҥ дибэйэн. Мин буолла холобура отой атын үөрэххэ киирбитим. Һэ бастаан үрдүк үөрэххэ де учутал буоларга да. Ол оран хим бир ханаам буолбакка мин бэйэм баҕабынан хэп. Бэйэҥ хүрэххин, она баҕаҕын истиэхтээххин дьаһаныбын. Мин холобура учутал буола дьүтэн бите бол билигин толору дьоллоох киһи буолуом хуоҕата дьаһаныбын. Онна холобура ортодо үөрэх буолум мин олох бэйэм баҕабынан талбытым. Бэйэм баҕабынан. Ол иһин мин холобур кыыспын эмиэ хааччахтаабатаҕым. Бэйэтин бэйэтэ таллын диэн тоҕо дэтэргин билигин мин таламмын бэйэм үөрэхпин таламмын толору дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Мин тугу кынарбыттан тугу бу айарбыттан тутарбыттан онтон дьоллонон олорор киһи бу билээппиттэн бу бэйэҕит идэҕитин талаҥҥыт үлэлии дьаргытыттан эһиги толору дьоллоох дьонноргут буолла. Туох тэнэтэлэртэн киһи үлэтэ уонна хоббита биир буоллаҕына ол киһи дьоллоох. Ол толору дьоллоох буолар. Чахчыттан эйиэхэ ол олох бэриллэр. Ырыаны талдыргар хыанаа туттан хапта жаргыттан бу чахчы олох айыны бу житти билетергер холма ханга бар дустын турагын олох көрүөм хуа. Учталлы жаргын эме кытчык көрүөм хуа. Нуча учтала болуктаатын булла же. Дигине киддам де. Оларын тоҕо хим бир дигине ол телевидение түөр кидбитим мен колледжка холобура. Эме хитнигит туманна олорор болу эмете. Оларын эстрадная эме битер битим. Ол хин эстрада бар. Будан Ис түрән хатарынан ордук бәян талаңын арылан. Көрәчле битер түгүдүк ырыаны ая тутта бәләхти жан оттан бүгүн жаһасты бияхан екеметтен ырыа кехилах кэлэн олорор. Хасса да бияха субботны хубота диэбекке кэлэн життабы кэр яха мактанабыт. Онуттан көндү көрәчү мана биһиги хасса даңы бири битин түмүк түйбүт. Оннук онуттан аныгыскы эфирге хаяндағыны көрсөкпүт, бу өрүбүлерге тэһи хастиилэхтик, онуттан билен турар туғара үтүөнү керени бэлэхтээдин әдебит. Онуттан Ника ырыаларын мантан инне истэһдьэ. Сценаға көрөбүз.